Hey. Kuthiwa semvuselelo yena apho. Bona thina secaweni. Nivumelani? Nivumelani kwani secaweni? Hey, haleluya. Ya, ngiyabulisa ke. Hayi maniqale ngapha. Ku worship team. Haleluya. Nomkhalisi wadi ke phaya. Ngibulise ke amadoda kaThixo. Amen. Kuthiwa kukho vula indlela. Opondo lihlanjiwe omakhwekhwethe. Bendaba izinto zikaThixo. Amen. Bulisa la madoda njalo. Kho amadoda angalali mntaka bamlungu. Athandaza laba ngamarhamente. Haleluya. Indoda ke ethandaza ngerhamente inayo inkosikazi. Ayinothanda indoda ngerhamente ingenayo inkosikazi. Ngoba kaloku yinkokheli leyo. Ngoku xa uzokhokhela kanjani ke ngonkosikazi engekho? Haleluya. Nalo makhosikazi anjalo ke. Ndiyawabulisa thandaza ngamarhamente. Haleluya. Andipolitiki, andifaki politiki ecaweni. Ha. Andifaki politiki. Haleluya. Andithi kuthiwa mosi xa uba ngumfundisi kuwadenwa wena mthembi okanye kugxotywa wena kuthiwe ngumfundisi. Uma uMaceba bengumfundisi ngenxa yendlela obizwa ngayo. Haleluya. So afumanela wonga loba ngumamfundisi ngenxa yabani yakho. Haleluya. Andizoshumayela ke eyam ndincinci into odinga ndizoyenza. Ndibulisa ke iindwendwe zethu zonke nabazali bonke nje abakhona ngaphakathi. Amen. Ndibona ke ne-spiritual father wona apho ndizapho sendimdala apha enkonzweni. Mama uSidini nje sendimdala. Andizange ndimncinci. Haleluya. I-spiritual father sam ke ndike ndasibona kwenye indawo. Haleluya. Mthembu. Amen. Andizukisi wena kodwa ndizukisa uThixo owasebenzayo ngawe. Ndize ndibe ndikhona apho. Haleluya. Haleluya. Yabazalwane, isimo sasingekho sihle by that time. Ndandisiya futhi ndisithi ndiyavakasha ukuyava. Ndize abazalwane bathini? Bayeye kundishumayeza. Kanti hayi khona. Ndithe xa ndingumhlobo. Haleluya. Ndabulela ke Thixo asebenza ngaloo ndoda. Ngaloo madoda. Haleluya. Ya, kuthiwe manje phakamisa ke isithethi sosuku. Njengoba sekuthiwe siku day 4. Kunjalo. MntakaThixo siphakamisile isandla sekuthiwe namkele. Siphakamisile isandla. Siyavuya xa nikhona. Nomashiya amahle pha. Ke ndambona ihamba pha. Ukho usekhona? Oh hayi, usekhona. Haleluya. Into ezoza ke kwakhona nathi kwasiyezweni kukho le ndawo incinci nje. Imessage kaThixo iyakwazi uba ikuphose ukhona endlini kaThixo. Haleluya. Ngezizathu ke esibanazo ezininzi ezahlukahlukeneyo. Kodwa indawo endifuna ukuza kuyo nje nantsi. Libali mhlawumbi umonakalo walifumana lininzi ngapha kwelaa cala labo nangapha ngakuthi. Kuthiwa kukho indoda eyozingela yahamba nezinja, xa yozingela kunjalo yavusa uqamu. Ekuvuseni kwayo lo qam wabaleka uqam, zashiyeka izinja kodwa zahlala ekhondweni lakhe ngoba ziyamva uba uhambe apho. Haleluya. Xa wabaleka wafika kumama owayetheza. Lo mama ubeke umntwana phantsi xa kuza lo xa mthetha xa wambeka emqolo. Haleluya. Zafika izinja zekwalo xa mazimboni kodwa kedlulanga apho. Haleluya. Azedlula nazo zabe zisithi apha izinja. Kwade kwafika umntu ohamba nazo umzingeli. Wafika mama abonanga xa modlula apha. Wathi umama hayi andibonanga. Umama ebelekile emqolo. Uthi kanti yintoni uyibelekileyo ngoba umntwana nanku phantsi. Athi hayi ngomnye umntwana endimbelekileyo lo liwele lalo. Athi kodwa lusemqolo uthule lo uyambona uba imeko yakhe inkenenkene. Haleluya. Wathi umama hayi uyafeketha lo. Oyena mntu angekho rayithi nanku. Haleluya. Wathula umzingeli. Wajika wanyusa indlela. Wabiza izinja zakhe. Zamlandela. Zawutshonela izinja ngapha nomzingeli. Wazifaka ucama inzipho zaphelela emqolo. Wakhala umuntu ongumama. Uncedo ngoku belufikile lemka. Akasenamntu uzomnceda ngoku. Haleluya. Ngoku ndizama ukuthi ke nawe ungamisisi imeshedi kaThixo. Ngenxa yento lapha kuwe ngaphakathi. Haleluya. Ngoba xa silapha elowo nalowo unento yakhe ngaphakathi. Kanti ucedo lakusithela ngaphaya lawe lufuneka uncedo apha. Akakwazi ulifumana umuntu ongumama uncedo. Haleluya. Nawe ke ungathi uncedo lufikile namhlanje uliyeke ludlule. Andiyazi imeseji ndifana nawe nam, kodwa ndinala mazwi nje ngoba imeseji ingathi namhlanje okanye umncedi efikile aphinde ahambe ashiye ungancedakalanga. Haleluya. Le nto ndizoshumayela ke indoda kaThixo ekhonzayo. Bambi bayayazi, bambi abayazi, bayayibona bajonge nje. Haleluya. Indoda wena inesisu eside kodwa yona ingqungqumbana umanganga abantwana. Haleluya. Kodwa into eziphaa kulaa ndoda xa ubeka indlebe ungabeka amaqwaqwaku la wena la uwasuse la ubeke le intlizi la ezindlebe ziphanga phakathi. Haleluya. Futhi ungajongi outer i-appearance ngoba into ephazamisa abantu kukujonga inkangeleko. Haleluya. UThixo akasebenzi ngenkangeleko le nobuhle, kodwa usebenza ngentliziyo. Haleluya. Nanamhlanje ke imeseji yentliziyweni izongena kona kula maqawuqawu sive, kodwa kufuneka ingene kule into ikonektha noThixo le, ayikonekthi kuThixo le. Haleluya. Eyoba sive nje nolwimi apha yonke loo nto, kodwa ekuziwa kuyo namhlanje le ingaphakathi. Haleluya. Iyakhonza ke le ndoda, itshatile. Sisuka kula masipala omnye, iNyandeni Municipality. Haleluya. Ewe, uzozivela ke, uzozikhuzela. Uba uthe wakhubeka, weva kakubi, weva kanjani? Hayi, andiqondi uxolo luyacelwa kule nkonzo. Amen. Ngoba kusekuthelwa ntoni? Izwi. Ukukhubeka uzokhubeka phi? Ezwini. Haleluya. Cela simeni ngenyawo. Cela simeni ngenyawo. Uhlabela nje uhlabela omfutshane. Le nkungumbana ke yasemampondweni isondele ngaphambili. Ningagidi bazwa ndiyanazi. Haleluya. Nive ningamameli. Ngenxa yokuthi imvuselelo. Wavele hamba yedwa. Ndamaphepha. Ibandla lifuna ukuva umyalezo kaThixo. Usonini nanini wavele hamba yedwa. Usonini.